ơi boro tara nogono ta khai tung khai tak no tak ta khai tung sara ta khai tung mai ro ri sa phungni ta ro khai tung ta kol to ro khai dia le ja mai ro ri sa phungni hai no tongo ta mi ro mai sa khala hai sa kumbadama hai good morning kumbadama bela bela hambai ihi ja tai ni mai sa ya ba koi ta ro mai sa thai bela bela hambai kumbat nungane elbeo phanin bagoi gai tabok tamro khai tong ke sagadi lam so ga ne elbeo kumbano nini para ro baro sagari kumbat dormen phaga nayok se bala ha ni mika tamo khai tong nayok nungkhe dol nayok nungkhe tamo ro khai tong dormen nayok asid phaga asid dema official bela bela hamba asid tabok tamro khai tong ke sagari asid maro risa phungni nayok se bala ni dol men nungkhe tabok tamro khai tong ke sagari asid ka hamda tong sagari kisa mai sai tong go ta mưa mai sai tong sagari kisa asid nayok salai nung lai thang gana nayok salui nung lai thang gana don men nayok nung khai tam ro mai cha hata buk tam ro khai tong gaya asin nung khai tam ro mai cha sa di mai saya ko cheli o jaga ta mui rok song ka sa ni no kha tai sao sao tong comment khai bi di kisa tamo live logo khai tamo live logo khai sa acho khajak dia ta chele yo ga ba so el biro khajak dia tai sao tong comment khai bi di kisa lab darokti lab bye no noi nu ka ta ro khai tok tak mai ro ti sa kha ta mi ro mai sa kha no noi nu kha no noi nu khe ta mi ro mai sa kha mane tak ta ro khai tong ke sa di hello munai mini lai don hambai da suji ane helbe phan bagai bela hambai da suji miagon norobai kok sai tong mane obo bai kol khai tong kha ke ba bai kok salai ma tong kata bai ba amano kok salai ma tong kata phunggo tamo mui bai mai jakha ba nayok phunggo hinke mia khoni akujang bai phantok butui miane akujang kisa tong ke phantok butui obai chau hin jaga da sujit da suje tabok tamro khai tong tamiro mai jakha dormen saka hinai da suje tamiro mai jakha tabok tamro khai tong
Kajak Kajak Sidi Nayok Kajakia Nayok Dolmen Nung Kajak di Munai Mini Ang Tabuk Nini LB Nai Tongo Injak Belbal Bay Da Suje Nungan LB Nai Tong Bagoi Tai Sao Tong Comment Kabiri Kisha Ta Murok Mai Chaka Sade Da Suje Nini Kaila Panda Mai Sharia Diba Nayak Ani Kari Pande Kaila Panda Si Ông yêu con cái bà long hàng cái khẩu cái nó ta ni se kar bare khaye kisa imbai khai dia no ni kar bare faina ni dormen nayok ni khai bufuro ro kar bare khaine ke sagre da su de ta mu mai cha sa de da su de bure dakti na hadi sung no bo phonok di ta ni la logo jaga ulo phải cái tuần nung nung nó cái tao bút có tự cái ba và dễ buru phải à buru nung nó mini ang mai saya coin chắc có dol men nung che dol men nayok nung che কারবারে পান্ডারো খবর খাইয়া দি তাম চাই টং বা চকলে চাই টং চকলে কে চাই টং নে নিনি সে বুফুর রগ কারবার খাইনাই সাগা দি নায়ক দরমেন নিনি কারবার ফাইনানি tabu kaijang na musungya kon jaga buffalo ro kaijang ba buffalo kaijang ba da suje kita komen khadia da suje nung sem tang kaijak di pore ang kaijak nai nayok ha angbo tabuk kaje yata nung mane nung se sulaba kaham nung pula kaja gai fununga rita noro se sulaba kaham kai taibo norok le rang bukunang noro sakang kaja gadita pore kaja gano pun hisaka tak khai tong no nung kha noro nung kha tak khai tong kai tam ro mai chakha taro khai tong hina tawak gam kurung dog de tong
Yup, Reang, Gunang, Kok, Saya, Bala, Borok, Se, Kaham, Mana, Nanggo, Nayok. Tabongni tabongni borok tabongni je tabongni borok joto borok se kaham nango hino do kinto bo haino se sawo do haino se borok kaham hino sawo do obo jodio naina thangka angke rang gunang sinayo tabong hingke ai haino buini buskang simse buka kaham kai payo hino do obo buka kaham kono ya obo haino sawo obo mane naina thangka angke rang gunang sinayo tabok tang dinin ka rang gunang sinayo nung nini rang tongkang ke haino ongo tabok tang dina rang sinayo bui haino buini busakang simse sawo buha kaham kai payo hini obo omo haya obo haino se sawo obo buini basakang simse sawo buha kaham hini ha ini saka nini nung tabok rang kerei ngo kunu kurei ongoi naidi kebo phaigala tabokni borok hingke kisa rang no si kisa lop ongo tangni borok hingke rang bai se tongo tabok hingke tangni borok hingke hinsaka tamon tinan kai tabok dol phano do dol phano tabok dol phano nung je nini dol no nung charmaya ongoi naidi charmaya kharmaya rang ro kisa misa rimaya oi nangdi hingkai o nini dol bo nung bai tobo tonggalak Tripura masa sok naidi ongko kaijak nani ang phaidita sini yang phaidita dol men sini yang phaigangkai nai ro honon ta nung sini yang phaji phaigangkai mini muna bisal bai kailai panda thangnai joido maso tilia murao joido tario thanglai nai no ro mini muna bisal bai kaila panda thangnai joido maso tilia murao থাংলাই দে দা সুজিত মানে মাছ পাইও তা মাছ পাইও চয় তার থাংলাই দে তা মাছ গাই good morning bai bibika norobo good morning bai bibika no lamsogo kai bai bibika norobai male baloka kai bai bibika nung tabok tam rokai tong ke sagari bai bibika nung tabok tam kai tong ke sagari kai ani lai tau bo phaya ko do bai bibika lai tau bo google pin phaya ko oi dara jaga sadi sandi tabok taro kai tong sagara sandi nung kai saga da sujit daroti burui de nayo burui ani burui ba kai no nai tongo in jaga ta murok mai saga sagari bai bibika nungane elbe fain baga bela hambai ta murok mai saga sagari bai bibika nungka ta mo mukhang nungya sa ta mo mukhang nungya net solo dani yangwa mukhang phunung bole ilesa dema bela hambai ani elbe fain baga ilesa angkai nungke tabok tam rok khai tong ke sagadi angkai nini para bor ke sagadi angkai nono lam sugo ilesa sorry ili dema noro lam sogo angkai nung tabo boroni kisa sagadi ni sinimuri gadi angkai dormen saga bai bibika muitu mano jaga mini mia isne hakol khayu ano jaga
tamo khai tong jaga tama khai tong ai nu tongo sandik nungkai Ngay ano bo subs khai by di jai by bibikana bo kisa subs khai bedi phong ili dema chaka barao Agartala barao chaka Agartala chaka Ngay ili nungke ta mura mai chaka chaka de kisa Phungo ta mura mai chaka chaka de ili nungke hin chaka sandik Ngay sandik Ngay by bibika chaka ang bo hin chaka by bibika ani le ta bo Google Pin phayo ko by bibika Tabo ek mas ni bisi to hatak ba ni Google Pin phayo ko Ngay sandik ka chaka hai no tongo hin chaka Dorman chaka live phai di ba hin chaka ili chaka mai saya ko hin chaka Ngay ili ta murok songka ni no ka nini barao ke ta murok songka chaka nai phai nai chaka by bibika chaka Ngay ili chaka milok ngay milok bosok songka chaka milok bosok songka milok bosok thok bele nini mule thong nai ili ni mui milok bosok ke market thok jaga ang ba Nayok kaham ke mukhang phonok la net sulu ka net sulu kayo haida Ani yang kisah net sulu do ani yang kisah net sulu ngai pa ani yang kisah net sulu kayo do Mia ni Mia mininung tamokok chalia sa kol khayoi bai su daro sudido Mia go norok kok sai tong mani bai kol khaikeng ke bai kok sai ma tong kha da sudit situra mani Kai chakan ton men sitara ta situra mani sitara ta Abhir mana nung sitara nei chajayakhai ba thangni ta Abhir nung taibo sitara jaga Kuno naithok baya bole Abhir ma nora chana muchungo kuno naithok baya bole men hingke nini bukasa hamna nango men hingke bukasa hamna nango kuno sitara kuno naithok ma hai baya men hingke bukasa hamna nango boi naithok bai tongya bole tabo ha nini saile naithok ta donmen bai jaga Kisani yang net sulu kayo do asuk se naithok ke mukhang phonok di tabo jaga Kuno naithok tong naithok tong phungna nang ya mai doi chakha dara mai chakha taisin phurno mai chai pyo sang lai saka dormen
Tamo hide the production. Tamo mui bai saka. Anga miao honi kai phanok buti. Phanok buti bai. No khata mirok songka no khai. No khata mirok songka saka. No khata pun no godoi. Tamo kok koi sa nini mini. Sini do. Sini mana Tripura kok hingke kisa mana koyuta. Tripura kok hingke kisa koyuta kok sakangke. Nayok thang kado thang gurana munai kol khai suka kok kore dol men kol khayong ke ba thamono. Mana abe je dema mana Tripura kok sakangke kisa kok koyuta mana sini kok Tripura kok hingke kisa kok koyuta. Minita mau nai thok sitara lok inoi kok banglai khasa su gisa. Kuno kok bang ya abijino sitara hinui kok kuno kok bang la ya aba haino masolai ta bye bye nayok thangsin ai nung dol men kok kore ulo somai mang hangke phaidi ta ulo somai rok mang hangke phaidi tai sab tong kisa comment khebe di da sujakai koi tarok mai chana sa da sujin norok bai mia kok sai tong manita angkai bai ni kol phai kangkai bai kok sai tong kangkai ba norok bai kok sajai ai to hata mia mui munia kon ta mui songka sa tabok ta mui songka ta mui songka ino da sujin satung market tung mana di sini aku satung tunggu market Paika nayok paika taisa nayok hambai nayok taisa phaino agai som suta bai mushroom butui som suta bai mushroom butui jo aboro thogo thongnai ni nimile
Lisabai malai gana Lisabai malai gana momo challenge tini pa malai di bao jaga malai ni ba Lisabai noyok no norong ni le para thangja chengge norong malai mano norong ba para thangja chengge ba norong ba para thangja je fung se malai mano Lisabai Lisa engke tai imi sungrok bai bini channel lo hinjaga Lisa ni channel lo go momo challenge chalai mane nung nai ta tini nai nai ano hinga tini se nora nung nai engkai tini se nora pule nung nai momo challenge chalai man rok jaga Bahai ong no si do voice upon a challenge to chada gya kahamong nai ta obna hamo mane nung kisa painai jarke kisa sarita mane challenge chakai mane kisa painai jarke sari do baksa busuk borok chaiman phano mane chaimaya haike chawo do kisa chago do mane buibai sinjani kirijagoi mane bisi chawo mane raikos haike chawo hini hinjani kirijagoi kaisa borok aste ki chanai bo tongo do enkai nung hingke kisa dogoi charita kisa speed ke chadi abo hingke che nono chai mano hinui bui jekono mani no nung challenge chakha hingkai kisa speed ke chari nung speed ke chakha hingke nung se painai mane chakha hingkai kisa aste ke tachadi speed ke chakha hingkai nung painai ta baksa busuk borok aste ke chanai tongo chaiman phano आंलाय जाखांखाय जाय मानो challenge जाखांखाय जायमोन आंलाय challenge पायो जाथानिलाय मुनैना मुसुखे जाय माया ong थांगो नायो munta muni di cesta sapuro ta muni di kono dino challenge sapuro ta muni di muni khenke paigalak soitan chula tirpara hello tama khai aino tongo soitan ba soitan chula nungbai male dukhamale taktar khai gam kurung di tong nungkai tak asuk din tunisia malayo nungbai Murina musukhe sai maya ong thango sapuro ta muni di jekono somayo nung challenge sapuro ta muni di muni khenke paigalak muni yaki charita kisa muni khenke kokorai kisa taibo kaham ke charita speed ke chari soitan chula nungkai takta khaitong sagara gam korong dai
Dong kon don nayok tu kui gana kudin ke có cái tôi cũng nói cái bà kurita are dara supaya pura palaya jaga are dara soy sai paya sai paya pura palaya jaga có rồi mà nó ta cái mà nó ta mà nó khai tông kia sao cái đi mà ta nó khai tông ta xong nó khai tông sao đi kia ang tabuk tabuk birase pairase paijak ang tabuk bairase paijak paijak ang tabuk baire paijak ang tabuk bairase paijak mana tak ta samung mana ta samung no makai abo bare thamne ta samung no makai tir jamatia nini parale biang bo dada muna yani para ingke dola distri dumasora do dola distri dumasora angkai suiti jamatia nini para ingke bor kia sagari munai munai ingke nini para kan bor kia sagari Omatpur hinsaka munai ingke nungta bokta maro khai tong kia sagadi ani LBO phayon bagai nona bela bela hambai maro ingkai munai tabok nungta maro khai tong kia sagadi tamro khai tong tamrok mai chaha kai soitan koi nungkai takbari mane ta samuro khai tong kia sagadi ang dada Bangalore hinsaka tamu boma hai samuro khai tong munai suiti jamatia nungke mane Bangalore tamu samuro khai tong kia sagadi phungka ham bela bela hambai munai umi an LBO phayon bagai tabok tamro khai tong munai umi nungke kaham de tong kaham no munai nungkai kaham da tong sagari muni nungkai kaham da tong sagari munai umi nono ang horo barai khai sini yang no dara nono ang horo berai khai barai khai sini lang no dara nono ang horo barai khai sini lang nono dara no nungse sisi ang lai sini dia nungse bagi sini ai sini kok simula horo lai don jaga hambai bolori din jaga bolori din jaga bolori ri kamunai umi engai kaham no jaga munai umi ta murok mai jaga sagari munai umi engai good morning nono ba good morning engai taktaro khai tong sagari bisal engai phungro gota miro mai jaga sagari bisal
Cái hambai munai umi cái ta murok mai cha sari phungo saya koin cha ko ta murok songka ni no kai munai umi chenayo sabo tong chenayo sabo tong jaga munai suiti ke boro thangka saka de sanja sajana bai ongko sajana bai akaran jaga thaukonani mai gai suiti chaka housekeeping ma khai jao dada jaga gai sajana chana muchung tongkha jaga phaidi chana kha jaga bisal saka Bangalore bo jaga tong jaga Bangalore bo jaga tong jaga gai dada nini pararok bo le kaham de tong bai dada nini pararok bo le kaham da tong bai kaham no munai pararogo kaham no tongo anglai Bangalore se jaga soitan chulo Bangalore phong phai tongo chennai ni jaga Bangalore tongnai rok malai di Bangalore tongnai rok malai di bisal bai bo chennai setabok dakti phai di jaga da bisal bai malai jak jaga da bisal bai malai jak jaga phayo jaga Cái suitir munai nungke tamu mai jaka ha jaga umi munai ke bisal jaga da sujir munai mini ang mai jagaran na dos cari da sujir alai no thangkana hin tongani cari da sujir mui kise tondi mai se masaya ko dada kangala gudok khai tongo jaga mai se masaya ko dada kangala gudok khai tongo jaga nini mui le thongnai ka nini mui le thongnai ka da bisal no puila sini masli bazaro se malai bisala puila masli bazar se malai no nu ni jaga bela hambai munai umi nung on tongmani bagai mini mai sana thangmani mui se muya ko mai chan thangmani mui muya ko nungkai mui mungkhana hina mai chan thangkana ta lo nai khen ke mui se muya ko ma hayo khana ta
Chamano haste ke muy rong mufune chamano da sujit phungka ham chaga munai umi nono bo phungka ham chaga da sujit ye mukhang gam khai phunok di badara phungla nang ya kisa phunok kai nongo soitan chula take nong mana diti no takai nong mana tabo ke nong samung kore khopale no no ni chaga bela bela hambai on tong bagai hello dolong damini dielo khai onek noi thokse bo hin chaga hello dolong damini dielo khai onek noi thokse bo net thiase ang net thiase gai sobita hello hello sobita laidon hambai hambai nung laidon mana bagai bela bela hambai ane lb fain bagai sobita angkai sobita nini para khai bor kia sagadi angkai nung tak taro khai tong kia sagadi ani lb fain bagai non bela bela lam sogo gai dada nungle maisa kha tuma mui bo munai suiti angke maisa kha angke angke mia horni a kisa tongo angke tai phantok buti bisa kha do mia horni a kisa tongo angke tai phantok butui baisa kha Oke, sobita angkai ni para kai bor kia sagadi nung ani LB fain bagai non bela bela hambai gai nung kai tak taro kai tong sagadi kia ni saga bela bela hambai umi on tong bagai not it's saburom ni se ang cha saburom ni se no angkai takai taro kai tong kia salai ni para kai saburom no angkai thok kana ada kok kana thok kuna jaga hai ni cha khata mini ang ani live bo YouTube live tui se joto bai sini yodol ongo sini mong mano obro ta da suji angkai obro ta chung itu live bai no joto sini live ta mane itu live phai angkai chung bai ki sini nai ba tabo chung YouTube live phai angkai chung kok salai mano sini sini live mano joto kisor salai mano oma haikena sini thanguta angkai munai suiti jomatia nungke koita rogo maisa nais kia sagadi chal chul soitan chula ang phai kai nini nogo phai no do dara phai di soitan chula phai di nung baje mela go malai mani simche phai di soitan nayok tai waisa hinjaga ha on hinjaga munai umi bela bela hambai on tong mane bagai yegai choron phaikia bela bela hambai choron oi dara ta khai ai tongu choron nuke ta khai tong sagadi kia
Bati rok bai korok salai tonglayo asugoi lai jago. Bati rok bai korok salai tonglayo achuglai hinjaga choron saking ang ai se tongo dara hinjago tamiro mai jaga choron nungkai hingkai sobita saka nungle boroni ongkha angke mono ni mono dolai district mono umi biang hinjaga tongo hinjaga hinka dormen hinjaga hinjaga kahamda hinjaga dormen hinjaga tamiro mai jaga ongko khe sobita nungke tamiro mai jaga jaga nayok mini umi bai Dolmen nayok mini umi bai kaijak sidi ha bahai ki kaijak nai ba munai jengke ba bahai ke munai rok bai bahai kaijak nai ba dolmen musabo munai bai bahai kaijak sinai kobor hinjaka hai ta dolmen bahai ke nijini munai rok bai bahai ke kaijak sinai hino no kaijak na di dolmen nayok nung che kaijak di nini munai rok bai ang kaijak maya nijini munai rok bai bahai ke kaijak ma tabung ni dino kuno ongya kaijak mano nayok umi kaijak maya munai se oin tongo ke bahai ke munai rok bai kaijak manai ba abo kono dino munai rok bai kaijak maya Aje hera pala Fegara Fegara hera kes Fegara Fegati tamo kok sa kobor ha insaka Fegara Esa kan mokol feel bini mokol feel gara bini mokol hamya o jang kungko fai tongo o jang thang jang jang lo phala na de khanma sincha bini mokol hamya tongo na de ko ni mokol nungkya khoda nayok mokol hamya ta bini mokol hamya kungti ke silai gara kungti phui so bai kungti sim ya do kungti pe sim ya mayo kiriyo inchaga mokol hamya ta asoke khanma sincha tongo bini mokol hamya
Rangkene bai doctor rogo tilang maya doctor kaham rogo tilang maya oma haita oma hayen tongta kirma sinjang jano hai hincha hai hin hai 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 dara sung ba hai tong hin hai dara bai sung ba hai tong hin lai dara bai sung ba hai tong hin lai gormai kha gormai jaka dara bo dumbur go phai jak doi dara bo dumbur go phai jak doi sobono dumbur phai jadi sungka choron bo dumbur thangjaya mano sono dumbur phai jadi sungka bgia sakara kokoi bo thangjaya dumbur thangjaya no bo dumbur thangjaya dumbur thangjaya bo bo dumbur thangjaya bo kai mane ongo se da sin parani felesiga mane sini parani mane dara sini parani ta mane dara kulayota bini busalata darani busala kulayota sini parani darani busala kulayo on hin saka bela bela hambai munai mon tong mane bagai dormen saka sujir ang phai ke sujir ang phai male biang kuma khan saka bo mairok chan thangana ta da sujir mairok chan thangana ta mairok ri chan thangasi to da sujir nung phai thaya na mana mairok chan thangana ta kitchen net sulu khayo do yang hinga kitchen net sulu khayo net sulu khay mane bagai yang ma paika kisa logiri tongbai gari hinsaka da sujir mai chani sawatai singo mai ri chan thangasi do tama e bidi rok khai lia da nayong nung ablu rok khai lia bidi rok se khajia balokha donmen nayong gai bidu khairan bo jaga mai gai bahai ke boro bidu mangkha ma wano bidu ni bagai bidu kaisa kaisa khaina ni one ma wano boro se thangoi bidu khaiga gai thangna hingkai bo rang nango gai nafa rang kore hingkai bo rang kore hingkai bo bere phunungmaya bo jago thangai phunungmai ba ani khai bidu se nai guri kha naibele nini video angle deleno nini video nayo o mini video deleno nayo da khangkene logo no nai payo angle deleno nini video no nai tongo sini yang phai di hinui samani norok phaya jar nayok rang kore hingkai bahai phainai ba rang no bukore hingkai phaimaya ta obono ta rang kore no bagai no ang tabuk je jaga thangnai phano thangmaya oi tongo ta ang nayo ba insaka hambai da mini insaka Tiprasa rok sapor khainai gurui joto thanchangya obono ta
다 sini borok se jeng sabur khe nango hingke sini borok hingke bare hasteni borok no hingke se kisa damri bayo hingke sini borok hingke kisa sabur kheliya hingke bare hasteni borok faika hingke borok no hingke marke damriyo hingke men hingke sini borok se sabur khelena nango on hinsaka bel bela hambai munai me Hindi rok ni naila ba busuk sabur khainai tong borok hingke sabur kheleyo men hingke bukha kaham no nago to borok hingke sabur kheleyo borok hingke video hamtong hamya tong borok hingke sabur kheleyo haino kisa video dai khana bongni million hisab ka borok hingke sabur kheleyo hingke sini borok hingke sabur kheleya borok hingke haino sabur kheleyo thik noi jaga বাইরে বড় ইনকে ভিডিও কিসা ডাইরেক্ট হেন মিলিয়ন হিসাব কাই পাইখা সিনি ত্রিপুরা ইনকা যেসে পুরো ভিডিও দারি সাপোর্ট খাইনে করে মেন ইনকে ভিডিও হামটং হামিয়াতং মেন ইনকে বুকসা হামনা নাंगौ माने सापर्ट नांगौ माने हामजा मुंसो नांगौ माने सुबा मुंसो नांगौ औ आंले केबनि भिडियो कमेन्ट से खाइमाया जगह आंले केबनि भिडियो कमेन्ट से खाइमाया जा बहाय थिक खाइनाय जागादि दामिनि बहाय के थिक खाइनाय जागादि दामिनि जा हाय नोटा जागा Umi munai ke tamo long video daya nungke. Umi munai nungke tamo long video rok daya. BNS dara totoi BNS nungke ta khai tong tabo. Ani bo kunu jaga thanani koroi jaga. Ani bo kunu jaga thanani koroi. Tamo no phonong na oboni bagani wano ta. Oboni bagani wano munai umi hingke chung je kunu jaga thangnani hingke kisa rang bo nangnai bele hingke tabo nogo tongkha hingke kunu jaga thangoi phunuknani bo jaga koroi hingke phunukmaya omo hai oin tongo video kaisa tiklaina khai wano borok thangoi se video khainai ma wano je khainai borok se obo mini nini borok rok baksa omo hai tongo Tiprasa bai Tiprasa mini sini borok rok baksa omo hai tongo Tiprasa bai Tiprasa no maya rok ong bai nai maya rok ong bai o injaga Ruben Rian borok saka ani channel bo khaidi sab khainai Ruben Riang nung ani borok video thangoi kisa comment khai di gang no subscribe dinai do Ruben Riang nung ani borok video thangoi kisa comment khai di ang like pack hengke no subscribe dinai hingke nung ani LBO phaim bagan no bela hambai hingke totoi BNS Tiprasa saka nogo se ta miroi mai chaka nungkai totoi Anile tabuk se trike ong dorab nayok hinjako hambai trike ong bagai Uru hen di ang join khai di ang return khai nai jaga Ani channel bo khai di dara choron no lai subscribe khai ro do Ani channel bo khai di dara jaga angni channel subscribe khai ro do choron nung ara সবাই সাবস্ক্রাইব খেলার মতো সাবস্ক্রাইব খেলে দি
on hinchaka bela bela hamba on tong bagai munami. Ruben Reang no ang bolori rika nung sabai subs khalayoi sabai subs khalayne subs khalay di ang no bolori rika muise gudok simise hinchaka takai taro kai tong to tai nung kai BNS Tiprasa to tai nung kai tak kai tong Ruben Reang nung je nung sabai subs khalay jaya subs khalay di no bolori rika Ruben Reang nung subs nang kangke joto bai subs khalidi ang no bolo ridi ka tai sabo subs nang bolo nang kangke sadi ang bolo ridi nai kaisa ba kaisa joto support khalidi oi tamo rao khai tong oi tamo rao khai tong chaka hai no tongo bolo de dia nayok lama halok lama lama halogoi lama halogoi phai mani tabok chen chako dara mai chakha doi mai chakha ang munai choron nungkai tamu mai chakha choron ang mai chai peka choron ngai bisal saka da sujir ang belon ose ang belon se tabok chaka Komal Tiprasa nung sabo nung boroni Komal Tiprasa nung sabo nung boroni angke dolai distri ni angke channel di no mung roja mini roja mini Tripura angkai Komal nungkai boroni kia sakadi angkai nini para boro sakadi angkai nayok bisal bahai tong chaka dada bisal tamo khai tong kaham no tongo injaka on injaka munai mi bela bela hamba on tom bagai sadi munai bisal injaka samono go thangnai tak nung rong tarai mondira angdo totoi BNS Tiprasa mane sachogo maya khodo angkai chung kai jang burima matai bo thangnai salai tongo do amne bagai jat thangnai himbo samya into khado mane thangnai de thangya dai chung aro isa mungo baro salai nai ojang burima matai bo thangnai salai tongo ngeba amne bagai Bechandra mono darab jar ni darabkat ni darabkat ni Bechandra mono darabkat ni jaka Bechandra mono ni mini jaka sare perfect mini bela bela hambai perfect nungani elbe phan bagai tabuk tamro khai tong sakati doin jaka ang no nar baisa sako nai phane dei phaimia doi ang ar baisa mungubaro kol khai sanai do to yongai jong he jang paran barok jama ke bo mane gari diesel lagai buri ma matai bo thangnai salai jalai tong ngeba onu bagai jat thangnai bo sasung me ko thayai bo sasung me ko dong ha
Munai Bisal Baksa Borok Bulu Naui Haid Bo Khainai Tongo Sabur Khaima Jago I Ang Kaham no Tongo in Chaka. Da su mai chai pe khata bo. Da su mai di chai pe khata mai chai tongo. Nini buruile Nini ani buri kuri belai. Nini burile ani buri kuri. Bulu rima saya bisi baksa borok ke saya se bisi kayo I. Abo baksa borok saya no kayo angke kaisa borok mane bulu rok angke kaisa borok tongo nalai. Ano onek borok aki dista kaijak bulu rok angke onek dista kaijak. Gaje kim borok nai bulu mara pule. I haino muna bisal inja guri oi tongo bazar. Guri oi tongo bazar inja ko. Kaya perfect ni para kaya borok kaya sagade. Perfect ni para borok kaya sagade engai nung phongrok ta mura mai jaga sagade. Choron kaham de inja ka. Angle joli tongkha. Angle joli tongkha UK 07 right no. Haino ta borok inke o borok inke UK 07 rider borok inke bahai ke or Rasbario borok inke bahai ke ongo permission man hino video khainani gai photo bujanani borok bahai ke permission man gai chung ke Tripura tongo se kaisa pano se permission maya gai borok bahai ke permission roiman borok khayong gai obrota kaham no dara injaka komal saka kisa gorioi phunok god kisa gorioi phunok jaka morasa mininung ano sinidia da sinimaya sinimaya oi tokata sinimaya oi tokata mane photo bo kam ke nungya ke ba mane mungba alada hingke ba sinimaya oi tokata sinimaya oi tokata nung mane sanja nung sanja da angka subscribe khainai koroi beledol nung se subscribe khai di nono di tan di nai do Ruben dia nung buino subs khai di hini sarita buino nung subs khai di hini sarita ang di tan di nai hini sarita nono bui joto support khayano kisa nung tabo gurioi phunok gadi hino nono text no program text no program nung comment hamya khaina ningke ta phaidi ta comment dok comment hami rok khai tong pheka khai jak dara Ruben jaga Ruben nono khai ri khapong subs khoi ha mod perfect komal sakani ni para berai phurung ti sabong kha test no program sabong kha test no program kaham ke phunuka kaham ke nu gyata
Sabo komen hamya khai bat nung koboda thur nimunika nerbat isu ongna ada yang lain nerka sebelah Sunu da ha nimunika nini bakstem busuka kha sai da manon ani bakstem mango kompilong jak ani bakstem kompilong do komal bakstem kompilong jak bakstem kompilong pejak je sas khainai ani video comment khai rodi return dine je sas khainai ani video comment khai rodi return donai acha thik tongo jaga loyal ni meaning loyat meaning ww I love you ang omo se sui bala lui hot ko korai angkai tes do mane tes nu purbara mane ko korai mane ani saya tongha getang no sorry ga ko korai obo mane waisu to waisu to mane bolong no ani engka songo ani saman saya tongha ke nakar sili engka to waisu bolong no je kono barong ni tes ni Debbarma no haile tes ni dp tes ni dp mat no haile LWI palasi busa ha kokorai mane kokorai to ngo ang mane ani je tong ka ang sorry nakar kha angka amono kokorai to je kono barang bolong nai no waisu sia angke to bolong nai no churai no hale bini para boro dara pen khogoi sori sandi tani pen khogoi sori sanani ang tao pen da kho tani buini pen no khogoi sori sanani je saja gya ta phai di ta nang ta mo rok
Phai SMS Hamya Khai Tong Phai Da Text No Not Hanti Sini borong ke masa musuh borong mana sini borong ke masa musuh borong mana sabur kaya mana tongkang ke hamang ke baksa musuh borong ke sini borong ke sabur kaliang ke buini bari ni borong phaikan ke borong le sabur kaliang ke sini borong ke kisa sabur kaliya Oh ni bagus no mana sini borong asu kusuh kai meta mana sini borong ke kisa tamo kok kisa sabur khainani sele mana hai sini borong ke kisa Oh baru ni video tangga nai di video kisa dahan ke na million hijab kai pe bong ke tahu ni bagai million hijab ka bong ni ke mana sabur khali do borong ke market sabur khali borong ke hai ni video kisa dahan na million hijab ka bong ke sini borong ke kisa bo video dahan ke rang mano bo views bar kan ke rang mano hina yo ma hai ki rok sabur khaya tong sini borong ke acha tabuk no payment da man ka acha ta khong no payment da man ka anin Google Pin semaya ko anin Google Pin semaya ko Albert Debbarma bela bela hambai hello guys good morning norabo good morning tamo onglai bela bela hambai Albert nungane LB phainum bagai kuno onglaya ga Albert tamuro mai chaka sagadi kaham na tong sagadi Komal do mane ani Google Pin se tak mas kai sane bisi onga mane tak bo Google Pin maya ko mas kai sane bisi onga tak bo Google Pin maya ka ni men nge Google Pin se mana nango tabok no mai chai pai doram ga tamu mai chaka sagadi Albert tamu mai chaka do ko kuro continue hard work khai di din sal sa ongano e obono khai tong man phele mane akha Google Pin mai na baga kia sele tong ka phele takbo sopai okang kai mas kai sen bisi ongkang kai takbo sopai okang kai obono sele bidero khai je ai do ha Google Pin mania kho diba nung dada yoi maya kho tabong mas kaisa ni bisyo in tongkha do tabong mas kaisa ni bisyo in tongkha tabong Google Pin phaya ko ngai baksa borong ni hingke soido din pono din kai phai po ngai ani hingke mas kaisa ni bisyo in tongkha tabong phaya ko oi acha khona gari sari
Google Pin maya ni pakai bar mana sih dong tagan sampai aku nggak Google Pin. Bahasa apa itu? Lu bahasa apa di? Bahasa di berapa? Bahasa kah? Lu borong main teh. Lai don hambai. Pohor demano nung sinio no da. Pohor demano nung sinio no da. Mana pohor dema boron ni babu. Pohor dema dara pohor da mana buino coba nai dara pohor da. Pohor demano nung sinio no da. Dara mane borong no coba nai dara pohor boron da sini sum sagari lai don hambai ayus dema nung ane be fan baga bela hambai ayus dema nung tabuk tama kai tong ge sagari sami Tripura hello sami Tripura nung tak kai tong albe dema saga tarai khai di dak di faina ong thong ni Google Pin ani MB pai kha tata kokoro MB pai ka chaka au bela hambai munai mi ontong mun bagoy hai no tongoin chaka ta muro mai chaka sami koi nung kha sami koi ta muro mai chaka sagari au nung bon da suba video rock video nugma ba pohon bai মানে do komal Tripura do মানে da pohor মানে sinipara phai cho phai মানে pele মানে da pohor ngai bisal bok phai cho phai মানে cho phai মানে pele ngai bong loge ro মানে pele bong ke sa loge ro মানে pele sinipara phai cho phai মানে bong loge ro মানে pele ang mio hot mukturui thangya amoni bagoi onek MB paikha ta ang mio hot mukturui thangya amoni bagoi ani MB paikha ta harap muktur thaya cái nung hopong video ngo mobile nai tong khang cái MB paikha ta taisa dai narita hai dara hai onto bela hambai onto nung ani LB phain bagai nung bai male bala kaunta munai hello guys inke Tiprasa kissing Tiprasa jotono jorarina ong thong au ninu ko ka hamno albeda maninu ko ka hamno hello guys inke Tiprasa bye hello guys inke Tiprasa kissing Tiprasa jotono jorarina ong thong Apa ta Tiprasa chung joto amuno chung Tiprasa ma hake chung joto logiri nango selai tongkha bazaro thang nani bazar tam nanai ba ayos dema nang bazar tam nanai tamo khai tong dara tabuk le hai tong go munai onta nungke tabuk tam khai tong mai ro cha sagati ang thangka tata nonobo tata ayos dema sini yang masa tonggo bura busarok maya sini yang masa tonggo bura busarok naya bonot
tes kaisa mani se kisa diparai rui tai diparai tai rudia anca anggota nung sini yang masa tongwa bura busarok naya bono tes kaisa mani se diparai ông có nung ông có mal Tripura nung cái bini number tong có call khai samaya dang cái bini number call khai samaya dang cái tamoni bagoi hingke chung haike mili tongke sini taibo kusu kanai nini kokbu kaham no albedema chung men ke chung Obonota chung men hingke kok salai kok buji layo chung mane khabak sa tonga nang do hingke chung khabak sa tongai chung thancha tongkha hingke se sini taibo chung kuchu kaimanna hingke bakse bo su borok hingke kaisa borok kuchugo kamane nungkha hingke abono muthangnai borok bo tongo bakse busu borok onto mohon saka roko tongo dara samir bai komal saka bini busarok naya bono bini busarok naya hingke komal Tripura nung mane dapo hono mane nung kolkhai sakon maya doi mane dapo hono kolkhai sari phale bok to tabok dapo chung to tabok ngo belur di se mane bo sori nai janam bagai thangjak belur di bo thangjak soli nai janam bagai dapo hor mane nung bono mane kolokhai sakon hingke bok mane kolokhai sakon hingke bok thangnai na mane u tax khemaro hingke bok di panai roya ang pohor no tax khaijak bo mane tax kheke bo tax ri panai roya do mane kolokhai sai nai ri phale bin number ok tongna bale nino ra mane pohor mane dara pohor ni number nino ra tongna bale mane kolkhai sari phale hingke tax kheke hingke to bo naya tax ro nas ri panai roya naya ang bono baisa tax khaija naya hingke kolokhai sai nai ri phale bono ang pohor no tax khaija Shillong Khachi Hill hi Shillong Khachi Hill good morning Shillong Khachi Hill oi dara jaga sade komal Tripura on jaga sami Tripura jaga nung ba phuk boroi nai dara tau nai ko koi samir nung ba phuk boroi nai dara ulol nai tang nai ko angke hai se bo phai angke hai se bo phai video khai phai di hinai ulo busarok video nugoi lasi bura thong hinoi obono mane obono kolkhai sari phale phaine pedi ne kolkhai sai ne ri phale obono kolkhai sakon nai ri phale pohon angke hai se bo phai video khai phai di hinoi ulo busarok video nugoi lasi kura thong hinoi mokol bo nugya bura ga onek se kham soi dok belen ka obono nung bono mane kolokhai sakon nai ri phale kolokhai sakon kangale phayana be number ni than tongna bale bo to tabo ngo belor di bo rugi nai jan be thangja pohor gai samir saka nini panda go phai nai di dara nini panda go phai nai di dara ja komal saka ro waisa tongo sini oro waisa tongo sini rogo tongo jaga bini number go be number tongo
number kere jaka bini number ane rotongo nung call khaine ge agno number ronai nung ane number nung call khaine gang number rono nung ane ora mane text khaiti golo ronai tamano salai norok dara tamano salai norok dara o komal suni para o kaisa borok bura bono bini busarok se ya amnoti salimanta hai peran hai dol niras nungka hamda tong nono lam suko ane elbio tabok tam rokai tong dol nires dara mai rok de saka nung ang mai se akodo ontom munai nung khai mai de saka ontom munai bo jaga te khainai nono bo jaga te khainai nono ani insta o te khaidi ani Instagram o te khaidi mini Tripura insta re jagoro te khaidi o dara siniyang go bo tongo dara mai rok kaham ke masaya nok rok kurui jaka o acha ta sini boro hingke bisibar sini boro hingke bisibar masaya manung ya mahai no bango sini boro hingke buini bosong ni boro hingke se montri bu borok hingkai gari gura beldi nok tangjak joto bongni borok si hingke ba sini borok ba hasuk busuk se matongo hingke ba oni bagai sini borok hai kisa guri bango ta sini borok hingke sini borok hingke masaya manung ya hingkai rugi kulayo yo mahai ke matongo ta sini borok hingke bisibar do hai ambai jaka sini borok kai sini bar masaya manung ya guri borok no bango sini borok hingke